Hey, hello. Hello. Maju, mukuti bwanji? Bambo, ndifuna ndikusanzikeni. Ndikupita ku workshop ndikakhala ku 5 days. Maju, please. Tisapange zonena kuti tiziuzana zinthu zonena kuti zodabwisa ngati zimenezozo. Mwamvera? It doesn't make sense. There's no way you can say kunena kuti mukupita ku workshop yanji. Inuyo mumagwira ntchito ku company ya za construction kuja mumangopanga zokolopa. Basi mumagolopa matoileti, maoffice mwa mabana, mkolido, panja, kusesa chani zimenezo zomwe mumapanga. You want to tell me kuti zimenezo mpaka zikufunika so pakana workshop, and not only workshop koma workshop ya 5 days. No. Afuna akakuuze ni skills yanji, No, please, ngati zimenezo iniwe mukanangonena kuti mukufuna mpite kwina mukapange zofuna zanu musanamize workshop ayi. Kunchito kwanu kuja sangapange workshop ya anthu okolopa pakana 5 days. No way. Maju, workshop imene mukunena ndi workshop yanji? Kunchito kwathu akonza workshop. Ndiye ndikufuna mudziwe. Palibenso chomwe mungapange. Ulendo wanga ndakonza kale. Okay, Maju, please. Mundiyankhe funso ilili eti. Ndingofuna mundiyankhe. Maju, inuyo vuto lanu ndi chani? What's got into you? Mwa inuyo mwalo wa chani? I don't want kuti zinthu tizikhala mukhala ngati mukakamizana motani. I don't want that. Please help me understand. Mukuti vuto lanu ndi chani? Chimene chakulowani ndi chani, Maju? Kwa miyezi iwiri yomweyi mwasinthiratu completely junior simufuna muzimuona. Amandiuza zana, alika anakuuzani kuti mumperekeze kaya kuti munakana. Anakuuzani mumphikire chakuti munakana, zambirimbiri mukukana. Koma junior ndi munthu mmodzi amene niyo mmagwirizana naye. Pa nthawi imene ine ndinali obalalika, junior mmagwirizana naye kwambiri. From nowhere miyezi iwiri iyi mwasinthiratu. Ine simufuna kumandiphikira, simufuna kundichapira, simufuna kundipangira china chilichonse. Ende apapa mukulankhula zonena kunena kuti mukupita ku workshop yo 5 days. And mukundiuza malomo ndipempha kuti mufuna mupite mukundiuza mwa ulamuliro wanu kuti there's nothing I can do. Maju, what's wrong with you? Ndalakwisa chani neyo from nowhere kuti mwapezeka mwasintha chonchi. And above all mukudana ndi junior ndi mwana sizimukhuza zimene niyo mwina mukuganiza kuti ndizifukaza. Junior wana kwa chani? Maju, ku workshop kumene kuti andiuzeni muno bwino vuto lanu ndi chani? Bambo, sinthawi ya mafunso. Ndimangofuna mudziwe kuti ndikuchoka. Sikuti ndimayimba kuti ndikupempheni ayi. Ulendo ndi wanga. Ndikuchoka basi. Okay, Maju, it's okay. Iniyo pangani zimene mukuona kuti zikusangalasani, mwamvera? Chifukwa olonderankhule sigwira. Malomonera kuti mundisanzike kuti bambo ndimafuna ndikanapita ku workshop, pali workshop yakuti simunandiuze, mwabwera ndi mphamvu zanu mukuti mukungondiziwisa osati kundipemphayi kuti there's nothing I can do. Mawu amene wandiwawa kwambiri. I don't know kuti am I still your husband? Am I still someone you can respect? I don't know. So mwanena kuti mukupita and there's nothing I can do. Pachifukwa chimene chocho ineyo kulankhula kundivuta. Now kupita kwanu kumeneko mukupita ndi mphamvu zanu. China chilichonse chimene chikachitika kumeneko ine chisazandikhuze. Iniyo pangani zimene iniyo mukutani mukufuna. Junior ndimuuza kunena kuti amayi ako akupita ku workshop sanasanzike akupita ndi mphamvu zawo. Muzatipeza khaya mukatha mwezi khaya mukatha chaka is okay. Chifukwa ine ndikuziwa kuti imeneyo si workshop chilipo chimene chocho. So go and do whatever you want. Kapangeni zimene zozo muzatipeza. And whatever happens kumeneko kwefe sazatikhuze. Apapa junior ndimuziwisaso zimenezi. Bambo, nkhani ndi imeneyo. Ine ndikupita workshop. Mufune musafune. Chabwino muyende bwino ndipo ndimakukondani chifukwa Mulungu anatikonda ngakhale tinali anthu osokonekera koma anatikondabe. Inenso ndakukondani, pitani muyende bwino. I love you so much. Bye. Koma ine ndampasa malangizo onesesa kuti abwere mochedwa. Koma sinamuuze kuti atenge makiyi ayi. Watengeranji makiyi? Ine ndimati apatikhala ndi nthawi yokwanira 2 hours yabwino. Koma zikuonesa kuti zitha kukanikaso. Nangati ngabwanji makiyi ngati kuti nyumba iyi ndi yake? Koma inu zomwe amapanga junior? Anyway, sister Savuti, tikhale nthawi yabwino. Ndipo timasuke chifukwa ndamuuza ndithu kuti abwere kuno after 3 hours.
Sister, apa nthawi yatsala kuti Junior abwere ndi 2 hours. Tikuyenera kuti nthawi yonse yatsala tigwise bwino ntchito. Okay, ndi apa tikambirane za serious. Takumana anthu amene tili ndi same need. Ine ndikusowa banja, inunso mukusowa banja. Titani. Surprise! Abusa, ndabwera kunsika kuja. Somba ndagula, ndipo ndamvera malamulo onse. Iwe Junior, ukati surprise kutanthauza chani? Ukuona ngati kubwera sanga kuchonchi ndi zinthu zabwino? Ndakuza kuti ubwere 12, bwanji sunabwere 12. Abusa, inatu ndasunga malamulo onse apapa. Munati ndibwere kuno 12, ndi apa nthawi ndi bwanji panopa. Apa nthawi ndi 14 past 10, waona? Sunabwere nthawi imene ndakuuza. Ndimati ubwere 12 kuno. Abusa, mwanena kuti ndibwere kuno 12, sono ineyo ndabwera 14 past 10. Meaning kuti ndachedwa ndi 2 minutes. Ndimafunika ndibwere msanga kwambiri. Junior, koma masamu madziwa iwe. Zona ndakuza kuti ubwere 12, ndikubwera past 10 ngakhale nthawi yokuti wabwera mwasanga. Ndinakuza kuti usathamange, uzingoyenda. Koma apa zikunisa kuti sunasatire malamulo, ubwera bwanji past 10 m'malo mwa 12. Odi abusa, tiye tikambirane kuti tithandizane inu ndine. Munati ndibwere kuno 12. Simunanene kuti past 12 olo 12 koloko. Munangoti 12. Meaning kuti kaya 12 minutes past 10 olo 12 minutes to 10 olo to 11. Munganati ndibwere kuno 12 koloko past 12 bola. Koma munangoti ndibwere kuno 12. Ine ndabwera itadusa 12 minutes past 10, which means ndinaosunga nthawi. Somba ndizi chilichonse chatheka. Ayiso nkhani si imeneyo. Okay, nanga ndinakamba zokuti ukadikire kaye aliyense akagule. Kenako iwe ugule. Zakhala bwanji? Abusa, panalibenso kudikira. Chifukwa amene akugulisawo akuyenda nazo sombazo. Ndenda kumana nawo pa nsewu. Tinali awiri basi. Ine ogula, iwo ogulisa. Eru. Okay, tipange chonchi, undiyankhe funso ili. Abusa, tadikirani kaye. Tisachuluse zokamba pamene zinthu zina sizili bwino. Bwanji sister watuluke kaye azipita. Chifukwa sizoona kuti tiziyimbana ndi nsomba ndi nthawi yobwerera. Pamene ena sanavale moyenera pobwera kuno kwa abusa. Auntie, bwanji muzipita kwanu. Inetu ndinadziwa kale kuti the devil is a liar. Ndinadziwa kale kuti inuyo mubwera. Ndi ndinatenga makiyi kuti chiseko isasekedwe ayi. Sono tulukani muzipita. Junior, iwe kumafuna uzikhala ndi ulamuliro pa khomo pano. Umatenga makiyi bwanji osandiuza. Zimenezo ndi zachibwana. Mandu ukakusiya kwanu. Ndipo ndipereka chifukwa chomveka bwino kuti umasunga makiyi ngati nyumba iyi ndi yako. Abusa, mlandu umenewo simungawine. Chifukwa ineyo ndidzanena zifukwa zonse kuti makiyi ndinasunga chifukwa kumabwera atsikana osadziwika bwino. Mukuona bwanji inuyo? Koma mwana iwo ndizunze? Basi nkhani imeneyo yatha. Ndikupita ndikagona. Chabwino abusa kagoneni. Koma ineyo pemphero langa ndi lomwe lija. Kuti chaka chino atumiki onse achinyengo mu mpingo wathu aonekera poyera. Junior, ndakuza kuti zimenezo ayi. Ineyo ndakula mpingo onse tili bwinobwino. Ndeusiye mapemphero akowo. Abusa, Baibulo likuti pempherani kosalekeza. Ndi inuyo mukuti ndisiye kupemphera? No. Ndipo mawa ndikhala pa fasting. Ndipo ndili nazo serious zimenezi. Mu mpingo wa Mulungu simapangira mu masewera ayi. Anyway, kagoneni abusa.